เคเมื่อกี้หลุดรอบที่3นะครับผมละเริ่มเหนื่อยใจกับมันแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะน่าเป็นที่เน็ตผมเนี่ยแหละแล้วมันจะชอบเป็นตอนเล่นเกนชินเนี่ยนะแบบว่าตอนสตรีมเกนชินนะครับผมมันอาจจะใช้ความเร็วเน็ตไม่พอหรืออะไรประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวคงต้องปิดอะไรหลายๆอย่างออกไปที่มันใช้เน็ตนะครับเดี๋ยวลองดูใหม่นะไม่รู้มันจะได้แค่ไหนนะส่วนใหญ่มันจะได้ประมาณ5 นาทีอ่ะซึ่งเป็นหายๆนะผมเมื่อก่อนผมยังสตรีมได้เลยนะตอนนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคก็ต่อกันก่อนแล้วกันนะครับหวังว่ามันจะเกิน5 นาทีนะ Ah, it's you two. Huh? Tighnari? What are you doing here? I came to check. You mean she's sick? How could she be... Oh, wait a minute. Could it be because of what Paimon did yesterday? No need to worry. Something as small as you could never harm her. This sickness is something that Kale has been dealing with for some time. Kale has been more excited than usual since you two arrived. A little too much so, to be honest. She hasn't remembered to take care of herself. I suppose it's understandable, though. She hasn't been around anyone she considered a friend. So, Tighnari, what's really wrong with Kale? Let's take this conversation elsewhere. Kale just fell asleep after taking her medicine. She needs some peace and quiet. ดูว่ามันจะหลุดดีหรือเปล่านะ5 นาทีรอไปเลยนะครับผมนี่ทำอะไรมีแต่การวิ่งเควสยาวๆนะครับเราจะพยายามทำให้ทันเควสปัจจุบันไปเรื่อยๆนะแล้วก็อาจจะเคลียร์เควสตรงนี้เปิดวาร์ปต่างๆแล้วก็เดี๋ยวไล่เก็บ So, Tighnari... มากินนะครับผม Ever since she มัน was เป็ a นชื่อ child. เมืองไปอยู่ Yes. At first, the afflicted may only feel mild numb in its ดู final ว่ารอบนี้จะ stages. ได้กี่นาที That sounds terrifying. Wait, hold on. So when Kale seemed to be... Correct. That would be the effects of Elazar, which is precisely why I do not want her carrying or holding anything, lest she ends up hurting herself. With appropriate... Nevertheless... What? Anyway, I have no idea how this... However, Kale is a Oh, by the way... She doesn't... Kale once... Don't worry, Tighnari. We'll take good... Well, it's... Though I must... She was interested... Her stamina has... Alright, now that I've told you about... Yeah. Alright, but I... No problem. Let's go then. Let's go then Hey, Tighnari? โอ้อยู่ไส Exact... วาร์ปได้ปะเนี่ยเราไม่มีวาร์ปเลยตรงนั้นเลยนะเราต้องวิ่งไปว่ะเรายังไม่เปิดวาร์ปตรงนี้เลยอะดูหนทาง Nilopala lotuses can be found all over the rainforest, but it often grows right here around Gandharvaville. ได้อะไรมาใหม่อันนี้คืออะไรรางวัลหวนคืนนี่เราวันที่2แล้วเมื่อวานเข้ามาลองเล่นนิดนึงนะครับดันเจียนก็เดี๋ยวช่างมันขอแบบเดินในเรื่องไปสักระยะนึงก่อน You are correct. The Nilopala lotus grows in the water. When fully matured, they look like giant blue flowers floating on the water's surface. Quite an attractive species, if you ask me. มีเสียงวิญญาณ The เลย large นะมัน petals มี are เสียงตาม actually เรา the ด้วยอ plant's ธิบาย leaves and ต่าง sepals, which surround a very small flower. ๆอะไร You หนุ่ should ม note อะไร that หนุ่ม many of the plants found in Sumeru have names that are contrary to their species. Take the Cowpelata, for ทำลายทุก example. อย่าง The plant is not a lotus at all, but rather a vine. And then there's the Sumeru rose, which is not a rose and is completely contrary to its name. ขอไปตามทางก่อน Okay then. Note to Paimon. Never bring up the topic of ที่ flowers สี with ฟ้า Paimon. นี่แบบคืออะไรเควสอะนี่ขึ้นมาบอกเลยเอ็ดดึงดังเอ็ดเด้งดึงนี่เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิต3 สถานะในสถานการณ์ปกติละครที่กระโดดสามารถกระเด้งไปยังตำแหน่งที่สูงขึ้นได้และความยืดหยุ่นจะเพิ่มขึ้นเมื่อใช้งานธาตุไฟฟ้า
เป็นหนึ่งใช้งานธาตุไฟฟ้ามันจะเพิ่มความเด้งดึงเราไม่มีธาตุไฟฟ้าในทีมตอนนี้มาดิ If you could manage, we'll rendezvous. โอเครวบรวมสดๆนี่ไงในแมปนี่ต้องเป็นดอกบัวปะโลตัสนี่ล็อตปาร่าโลตัสดอกบัวชนิดหนึ่ง Alright, นี่โล you นี่ล็อตปาร่า Let's head back to meet Tainari. เอ้ยแล้วมันมีอีกวงนึงอ่ะคืออะไรอยู่วงนะหมดแล้วโอเค Hey, Tainari. Let me have a look. I'm glad you two. Hey, Tainari! Oh, Tainari. Someone. Let's go find out what's going on. นี่ผมฝึกไปหมดแล้วนะมีตัวใหม่มาจริงมันมีตัวก่อนหน้านี้ที่มันเท่ๆนะครับถือปืนเพราะผมไม่ได้เล่นนะนี่ก็มีเควสอันนี้ก็มีเควสมันแค่เควสเมืองใหม่เนี่ยให้ปลดล็อกนี่ก่อนด้วยเราตามไม่ทันแพทแล้วอะก็ค่อยๆไปเราทำเควสไปก่อน Tainari, thank goodness we found you here. We were just about to head back and find you at Gandar. What's going on? นี่เกิน5 นาที We แล้ว just น่าจะไม่อยู่ discovered แล้ว what มั้ง the withering is. Can you tell? It's up ahead, deep in the river valley. It's Yo, here yeah, in yeah. the spot that blocked. And the radius of the contamination? Sorry. No one in our patrol. Okay. Wait, Tainari. You two have only. There's a unique. The affected area. Yes. As Amir said. That's right. Only someone with a vision can venture within it. But you don't seem. Don't worry. Seems the rumors about. We typically. โอเคไม่เก็บแล้วนั้นที่เหยียดแล้วเราพุ่งตรงไปที่เควสเท่านั้น Stop. Don't move any further. Look there. Huh? Where? Oh, look. Those plants. Oh, Paimon. That นี่ is เหมือ the นเขาจะ withering. สอนให้เรารู้ All right, เกี่ยวกับดินแดน traveler. We're gonna have to enter that withering zone. Thank you. But I must, even with You ready then? Let's go. First, we must locate any branches sustaining the withering zone. ต้องหากิ่งก้านมรณะกันก่อนนี่แดนมรณะที่แสนน่ากลัวแดนมรณะไม่ใช่สถานที่ที่แน่นอนแต่เป็นพื้นที่บางอย่างบางแห่ง ซึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงหลังจากถูกพลังงานร้ายที่รับกัดกร่อนในแดนมรณะนี้ตัวละครจะสะสมค่าเหี่ยวเฉาแต่ต่อเนื่องเลยจะมีความเร็วในการสะสมไม่เหมือนกันแต่ละที่มีความเร็วในการสะสมไม่เหมือนกันนี่ก็เป็นหลอดค่าเหี่ยวเฉาที่สะสมตัวละครในทีมของตัวเองจะถูกลดต้านทานธาตุทั้งหมดต้านทานกายภาพและค่าพลังชีวิตสูงสุดลดลงนี่สะสมค่าเหี่ยวเฉามากระดับของการลดก็ยิ่งมากขึ้นด้วยแดนมรณะแสนน่ากลัวเมื่อค่าเหี่ยวเฉาสะสมถึงขีดจำกัดหากยังอยู่ในพื้นที่แดนมรณะต่อไปตัวละครทั้งหมดในทีมของตัวเองจะหมดสติการจับแดนมอนสเตอร์การจำกัดการกำจัดแดนมรณะจะต้องอาศัยพลังของเดนโดรกรัมซึ่งมีเพียงเดนโดรกรัมเท่านั้นที่สามารถทำลายกิ่งก้านมรณะซึ่งทำหน้าที่กระจายพลังงานของแดนมรณะได้หลังจากที่กิ่งก้านทั้งหมดในแดนมรณะถูกทำลายแล้วจึงสามารถทำลายเนื้อร้ายแห่งแดนมรณะที่ถือเป็นแกนกลางได้แดนมรณะโดยส่วนใหญ่นั้นสามารถใช้ขั้นตอนแบบนี้เพื่อทำลายได้แต่ว่าในแดนมรณะบางครั้งจะมีวัตถุอย่างเช่นเทียนชีวิตที่
ที่สามารถลดการสะสมของค่าเหี่ยวเฉาลงได้เตรียมตัวให้ดีแล้วค่อยเข้าไปในแดนนะกันเถอะก็คือต้องฆ่ามอนนั่นเองต้องหาไอเดนดาโกนัมอยู่ไหน Yahoo! เนี่ยมันมีนี้อยู่นี่เรียกเดนดาโกนัมนี่ได้มาแล้วเดนดาโกนัมผู้ประหลาดที่ปรากฏขึ้นพร้อมกับอัสเปเชียสแบนช์นี่คือเดนดาโกนัมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องธาตุไม้เดนดาโกนัมเมื่อการชาร์จโจมตีอย่าเล็งโจมตีถูกเป้าหมายเดนดาโกนัมจะร่วมโจมตีด้วยซึ่งในระหว่างการผจญภัยก็จะมีวัตถุต้องอาศัยพลังงานของดาวเพื่อเปิดสัญญาณทำลายอยู่ด้วยก็เหมือนกับเมืองอื่นที่มันมีธาตุต่างๆให้ใช้อะไรเงี้ยส่วนที่หมดอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งไหนไม่ได้แต่ที่ดาโกนัมชาร์จโจมตีอยู่เรียงกิ่งขอให้ใช้ชาร์จโจมตีว่ะเนี่ยของมันนี่มันจะแตกออกไม่ใช่ธนูเท่านั้นหรออุ้ยโดนโคตรแรงลายแดนมานะนอกจากฆ่าหยกเฉาแล้วยังมีอันตรายอื่นอีกโดยมอนสเตอร์ถูกแดนมานะกัดก่อนอย่างรุนแรงและฟิลบอลช์ที่เติบโตขึ้นในแดนมานะจะทำการโจมตีตัวละครที่อยู่ข้างในและทำให้การสะสมของค่าเหี่ยวเฉาเร็วยิ่งขึ้นนอกจากนี้เมื่อเนื้อร้ายแห่งดามานะรับรู้ถึงอันตรายบางครั้งจะให้สาวกผู้เหี่ยวเฉาออกมาทำการโจมตีซึ่งมอนสเตอร์เหล่านี้ล้วนถูกดามานะควบคุมโดยสมบูรณ์และยังได้รับความคุ้มครองจากดามานะเพื่อในการป้องกันความเสียหายด้วยด้วยการใช้พลังงานของธาตุไม้หรือเดนเดอร์นัมสามารถทำลายโล่ป้องกันของมอนสเตอร์เหล่านี้ได้อยู่ตายแล้วเป็นติว Wind, hear me. อยู่ไหววะไม่ไหววะต้องไปหาเดนดาโกรัมมาหน่อยตีมันเอาปะไม่เข้าแปลว่ามันเหลือนี่ไงปัก Great work. ปั๊บ Now that all the ตี branches โค are ตรแรงเลย we'll need to take care of the tumor. มาแล้วศัตรูใหม่มอนเตอร์โจมตีด้วยธาตุไฟฟ้าหรือธาตุไม้เป็นครั้งแรกโจมตีด้วยธาตุไฟฟ้าหรือธาตุไฟเป็นครั้งแรกจะเข้าสู่นะตื่นตัวและไม่เกรียมโดยขึ้นอยู่กับประเภทของธาตุที่ใช้ในการโจมตีซึ่งเมื่อเอาชนะเปลี่ยนแปลงสถานะแล้วว่าครั้งอาจได้รางวัลที่แตกต่างกันออกไปรางวัลอื่นๆด้วยนะถ้าแบบใช้ธาตุไฟหรือไฟฟ้าโจมตีหรอปะเปลี่ยนทีไม่ได้เลยมันสู้อยู่ไม่เปลี่ยนไปแล้วเว้ยมาดิดูจะตีจะตายห่า Now, destroy the tumor of the ทำลาย wither. เนื้อร้ายไปเลยนี่จบ We did it! Yes. Thanks to you two, It's that obvious. Recently, if that simply meant more. For instance, this presents an Huh? I'm still not sure of the exact reason. However, I've received word from. No, none that we know of. The withering has been recorded in Sumeru for millennia. Oh, by the way, Ermin's soul is. I'm sure you've heard of ley lines, right? They're like the roots of Ermin's. Ley lines continually absorb the dendro. And as for the withering, its emergence is related to. That's right. My ancestors learned of this from Greater Lord Rukkhadevata's familiars a long time ago, but even those mysterious creatures did not know of a cure for Ermin's. I'm afraid we ranger. All right,
โอเควาร์ปไม่ได้เฮ้ยวาร์ปได้ตรงนี้ได้วิ่งแจ่มๆอุ้ยลืมเปิดจุดวาร์ปอีกแล้วโอเคไม่เป็นไรวูวูก็เฟียวอันนี้แจ่มจัดไอเดอร์แมน Oh, Tainari, you all made it back. The withering zone. Huh? Wait, is that? Oh no, Hypatia! เพเซียว่านกตัวนี้มันทำไม What's wrong, Tainari? This dusk bird is Hypatia's designated courier for. Oh, her. Let me see what's written in the letter. So what's it say? And what's with that weird expression on your face? Huh? Yes, she must have just fit. What? Well, needless to say, I've got some Wait, you. Let's find out. So, how do you feel? Huh? Really? But wait. Back when we were clear. And if I may ask, that's correct, because what you saw is my forefather. Now, after seeing you in act, when you passed, I could try to. That sounds nice and all, but will she really help us? Seriously, she completely ignored us the last time we tried talking to her. That was because when you ran into her, she was in a special phase of her. Please. Here, take the. Also, here's a letter that I would like. No. วาร์ปตรงนี้มานี่แล้วกัน Hypatia should still be in the cave. Let's go inside and see how she's doing. Hello? Maybe she went out to look for some food. Let's try looking around the area.หลบเอาแล้ว There you are. Hypatia. There's no way we can get her to eat. Huh? เมื่อกี้มันทำให้มีหมอกแล้วข้างหน้ามีหมอก Huh? What happened? เรา Really? เข้ามาในโลกของมันแล้ว This place is huge! Paimon knew there's something off about that cave. Let's think of a way to get over there and have a closer look. Who knows? Maybe we'll find a lead of some kind. นี่เปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนภาพแล้วภาพโจมตีมัน
เด้งดึงแล้วไม่ต่อไม่ขึ้นแบบนี้อ๋ออยู่ในความฝันอีกแล้วรู้เห็นการคืนชีพอุ๊ยนี่เราเล่นงานกันแล้ว What happened just now? Why'd everything around us suddenly change? เปียกแล้วเปียกอะในดันเจี้ยนของซูเมรุบางครั้งที่ได้พบกับอีเมเวลโรซินและเส้นทางที่ถูกผลิตที่เกี่ยวข้องกับมันหลังจากรวบรวมพิซซ่าโรซินในครบ3 อันแล้วจะสามารถปลดล็อกเส้นทางที่เกี่ยวข้องได้นี่1 อันขึ้นไปใหม่เปิด3 อันเลยหายแล้วตรงนี้มันตีออกลง มันตีออกลง Here we go. มันตีออกลงไป Think you can get away? I will have order. Gather. Evil conquering. มาแล้วมาแล้วจะเป็นวิญญาณแล้วเป็นอยู่ข้างล่างนี่ไงทั้ง2 อันแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นยังไงก่อนขึ้นฝั่งไม่ได้คืออะไรครับเฮ้ยขึ้นฝั่งไม่ได้คืออะไรกูต้องไปตรงนี้นะต้องปีนนะปีนไม่ได้ด้วยอ่ะอะไรคือการขึ้นฝั่งไม่ได้ What the fuck Brace yourselves. เขาสั่งมาแล้วไงต่อลิงก์ดิครับไงต่อเนี่ยผนึกเอาอีกแล้วเข้ามาสู่โลกอะไรก็ไม่รู้แล้วโลกคืนชีพ
look นี่ so นี่ good. นี่ต้องทำนี้ปิ้งต้องกดอะไรอ่ะกด V อ่ะต้องกดอะไรวะที่มันทำให้เนี่ยนี่กดได้ไหมออกไปแล้วนี่ยังไงต่อต้องทำไงต่อเดี๋ยวก่อนให้ทำอะไรครับนี่ไม่ใช่เหรอรถบังอ่ะเวนนกแม่งบังนี่พอดีเป๊ะต้องยืนตรงนี้ด้วยจบเรียบร้อยเฮ้ยมันต่อเอ้ยเป็นภาพอ่ะล้ำสุดล้ Useless. ำเอาอีกแล้วโลกแห่งการคืนชีพ Reduced to just standing around. How absurd. Useless. อุ๊ยเป็นยังไงล่ะนี่ไงเอ้ามันพามาเจอตัวอะไรวะเนี่ยหายแล้ว Let's play. Barbados, guide us. This is order. Disappear. คือตายแบบแปลงร่างมากเลย Here. Worthless. เฮ้ยมีเกาะน้ำว่ะผมไม่มีอะไรทำลายน้ำเลยนะ Here we go. หายแล้วมีอะไรทำลายน้ำเลย Time for takeoff. แกงลี่ช่วยข้าด้วย Huh? Why can't we beat this guy? Oh, Paimon doesn't get it. We faced others like him before. What's wrong this time? Traveler, though you may have managed to avert countless crises before, your good fortune was bound to end sooner or later. It's time you realize Biz, how Hero, weak and Hero. powerless you really are. Your sister. Her Highness has long since forsaken you. Your meager existence, the bonds, but don't you fret now. Today will. Ừn เรียบร้อย What do we do? Oh, there she is! Well, the good news is that she's still conscious. Anyways. Whoa! Wait a sec. Look at all this fruit lying. Who is there? Tainari, is that you? Huh? It's okay. I see. So, you're friends of Tainari. I apologize. I'm grateful that you... We were kind of... Oh, Your neighbor?
saying there's someone else living nearby? Oh? Wait, hold on a sec. No, you needn't worry. So, I'm not sure. I know this because the first time I saw them was also the exact day my consciousness was able to form a connection with Even after I opened and at that in my curiosity, it wasn't until oh, and then I was I feel like they aren't as afraid. Yes. well, if all right, we ทำไรเอ่ยขโมยผลไม้มาแห้งเลยให้เดินไปทำนี้ตอนนี้ทำอาหารหรอ all done. Let's use the empty box. Oh. Boring. Are you already finished?มีข้าวกล่องทำมือก็นี้ Even though it took me, you should know. So why did The ingredients since the root of the dendro are naturally. makes sense? That was primarily due to his taking in any scent. Not to worry, technically, I must admit, Whoa. as a member of the Ritaoist Darshan at the Academia, my main area of research is the stars and their connection to the fate of living beings. But there is still so much we don't know, especially regarding the mysteries that lie in the starry skies. Which is why I must turn to the all-knowing Irminsul for answers. If only my perception wasn't so limited. Unfortunately, I cannot guarantee that my every attempt to attune with I am currently in the sages of that's why we Whoa. Of course I do. However, I believe that but what's strangest of all is that they're clearly an envoy of the god of wisdom herself. And they have the curious power. What's so strange? Well, Huh. yes. The sages say that wisdom implies yes. The fact that I was born, I studied hard, but then it was in back then. So, Sorry. If you two are ever in the area again, there's no need to be thanking me. now that we know Hypatia, บินไปจ้า บินไปจ้าอยู่ไหนโอ้ Think about it, Tainari. Refusing to join is tantamount to. I understand that as Sage Kage. Keep your emotions in check, Gula. Sage Kaja, I am merely. I see. Tainari, you're. And what exact. You'll know once. And, do you. If that's the case. Tainari, but. So be it. Come, Gulam, we're leaving. Tainari, what was It's nothing. Some people from the academia wanted me to go to Sumeru, but all that can. it was quite. Very good. That's right. Sorry, Well, let me think. Oh, how about also?
when you enter Sumeru. Oh? What is it? It's called an Akata, needless to say. Great! Next up, Sumeru City! Oh, but that's right. Tainari, we have some... Yes, she knew you two would be Thanks, Tainari. Farewell, and good luck. เกือบตก Thanks for waiting here just to see us off, Kale. Don't worry about me. But I guess now there's no need to... We're probably still... Thank you. Oh? It's my recipe for peanut... Yay! Thanks, Kale. I hope that whenever you eat them, you'll go... Well then, I... ยาวแล้วนี้เดี๋ยวเราต้องทยอยเปิดวาร์ปนะครับเปิดนี้ก่อนระหว่างทางพอดีย่อยเดี๋ยวค่อยรับนะช่างมันนี่คืออะไรนี่คืออะไรมีจุดอะไรเหมือนรูปนกอะไรวะมันยุ่งอ๋อเรือรูปเรือชิบหายแล้วตกแล้วชิบหายแล้ว Useless. นี่คือแบบแม่ตกน่าจะตกยาวน่าปีนลำบากอยู่อยากเปิดจุดนี้ด้วยทำไมเรายังไม่วาง ถึงเมืองแล้ว Sumeru City! We finally made it! Oh, did you see that? When those people entered the city, something on their heads lit up. One moment, please, you two. It appears this is your first time visiting Sumeru City. Oh, yeah, that's right. But how did you know that? Because there's currently no information on either of you in the Akasha. But no need to worry, that won't prevent you from entering. Perhaps you two have heard after centuries. As long as you are within Sumeru's borders, you may use an Akasha terminal to connect directly to the Akasha and access any... I should mention that... Oh, so this is the thing that Tainari was You two are quite fortunate. And here are your To activate it... Oh, says this little dude... May the mighty God bless us with their foot... Whoa! Just now, something clicked, and Paimon suddenly knew how to use this thing. It seems all we need to do is Exactly. And with that, let me officially welcome you both to Sumeru City. May the wisdom of the Dendro Archon always be your guide. Okay, okay, next, let's concentrate on asking... Oh, come on! Paimon's brain is Oh,
Smart idea. But what are you going to ask it? You too? Huh. Uh-oh. He's from Sumit. Let's see. Kainari wrote an address on the letter's envelope. Oh. Hello, are you Rohawi? Yes, that's me. Great. You see. What? Please, there's no need to say. Here. Oh, seems even to. We want to. You mean you want to? What? You. Well, all I know is that. Huh. The Dendro Archon. But. And besides, in this world, take me for example. Don't mention it. If you two ever want. Hey, come on. Oh, so what do we do now? Even if. Huh? Like who? Oh, you're right. I've handed all the cumbersome tests again. Omega is a small. เดี๋ยวนะเปิดจุดวาร์ปในเมืองด้วยนะฮะนี่เลยพอดีอยู่ข้างบนเหรอ Ad Astra Abyssum. Catherine! Understood. We want to meet. You two wish to. I apologize. Please do not. In Sumeru, they take on an Aramite core of. Supposedly, Asfand. If you'd like to get in contact with him, you're welcome. All right, off to the Citadel of Ring. วิ่งไปแล้วยังไงวะนี่เหรอ Useless. Welcome. The Adventurers Guild told me to expect you two. It's nice to meet you, Asfand. We'd like to ask you about. I see. So, Wait. we originally came from. It isn't just us that. Oh? What? Just take the. In their eyes, she was the. Because of the academia. Not to mention that. Really? All right. Seems Asfand was right about most people's attitudes here. Not only are they not interested in the Dendro Archon, they even say stuff like, if the Akasha doesn't think I should know, then I don't need to know about it. We've been asking for information non-stop ever since we got to Sumeru. But the harder we try, the more helpless everything seems. Isn't there at least— Oh, you two are interested in Lesser Lord Kusanali? Huh? Who are you? From the sound of it, you two are out— Oh, I'm sorry. Whoa! I'm afraid I can't help you with that. Sure. It goes like this. Long, long ago, panicked by what the man in despair. Okay. And then, at that moment, a bird perched upon his shoulder. This bird was, in fact, an avatar of the Dendro Archon. Oh, Archon, see, along your journey, we were— Yeah! Dunyarzad. Of course. So, I'm terribly sorry, but— Hey, wait! What the— It looks like there's— Hey, have you two seen a brown-haired girl wearing a purple— Yes, that's her. Yeah! Quick, after her.
Dunyarzad. We thought you might have been lung. Oh, it's you two. Oh, you start. You can relax now. Really? Uh-oh. Huh? No, wait, Okay, All right, let's... Huh. We made it. Oh, they shouldn't be able to find us now. Wait, stand down, Dia. My lady, who are these two? They're travelers that I see. Wait a sec. I'm Miss Dude. My lady. And if it'd be easier... Hey! Stay out of... Sorry, my lady. How much? Wait. How much Mora? My lady, this isn't about Mora. That's why I'm here looking for... And knowing your help... No, you're wrong. And I know perfectly well that it makes no difference if I'm at home or not. I still won't accept reality. And every time I bring this up, they just change... Dia, I know it hasn't been easy for Mother and Father. And I'm grateful for... because she saved me. This is my life. And my lady. Yes, I'm Fine. I won't ask, but let me make something very... Thank you, Dia. Sorry for being so rude just now. My nerves were acting... Don't worry. Today's little excursion, since this definitely won't... So, I'll let you hire me, my lady. This way. Okay. Yay! Let's... I'm fine. My lady, stop trying to look tough. We're already in a tavern, so let's rest up and grab some grub. I'm sorry for worrying you two. If you don't mind, I'd like for you to join us. Sure! After you rest up, we want to hear more about Lesser Lord Kusanali. Ha! Well, if it isn't Dia, haven't seen you in nearly half a year. Word on the street is that you're a bodyguard for the Homayani family now. Ha! Don't you find that kind of work boring? Nah, you get used to it. How about a menu over here? You got it, huh? Is it? Thank you, sir. But please bring these two the best food you have. They're my new friends, so I want to be a good host for them. How about our charcoal-baked Agelenach cakes? They're our signature snack, and they run cheap. Look, other customers over there are eating some now. They look kind of burnt and dry. Paimon will pass. Hey, come... Dunyarzad, we asked a lot of people when we first arrived, and almost nobody was interested in Lesser Lord Kusanali. So, what made you want to follow her? Well, remember when you asked me if I knew how to meet... Huh? Yes, I was stuck inside my younger self. Then one night, at that moment... Dunyarzad, don't be scared. Who are... how do I explain this? You might not be able to understand, but actually, I know everything about you. Really? Of course. I know that you're scared of thunder, that you hate taking medicine every morning, and that you love counting the petals on your mom's skirt. Wow, you really do know everything. Dunyarzad is... What? Huh? And... oh... Then... can you be my... After that, the voice said, "Okay, I'll be your friend." Although my body was suffering during those days, that voice encouraged me and told me many wondrous things. Beyond my window was the flourishing Sumeru city,
Beyond the city was a lush rainforest. Once I finally made, but I know that that voice wasn't a figment of, yes, if it weren't for that voice, I would have never grown curious about the outside world. Nor would I have learned how to read and enjoy so many books. That voice sparked a desire for wisdom. I've been hoping. What? It's Lesser Lord. It's actually, I heard but because the academia, maybe they see. Aww. It is. It's sure the. Just remember that we're still. I know that people over by the Grand Bazaar still hold the Sub-Zero's festival to this day. But I hadn't met any of them before, so I was never able to contribute. But recently, I made a friend there who also follows Lesser Lord Kusanali. I gave her my savings because I want her to throw a wonderful festival this year. That's the least I could do for Lesser Lord Kusanali. Hold on, my lady. Does this friend happen to be Nilu, the one who sends flowers to the estate? Yes, that's her. I saw her leaving the other day with a nervous look on her face. It seemed like she was hiding something in her arms. Did you give her something? Yes. Initially, I didn't have much Mora prepared, so I had Nilu sell one of my skirts. I've agreed with Nilu to meet up at the Grand Bazaar today, and see how things are coming along. Dia, Sure. That's quite the trip, though. No, that would be... You might as well just accept the lift. If I let you walk, who knows how long it'll take us. And if anything happens to you, then I'd really never hear the end of it from your father. But of course, Nilu will be... Makes me laugh every time.เลยเขาทำว่ะนี่คือสำนักใคร Sorry I'm late, Nilu. Oh, Dunyarzad. It was taking you so long that I assumed you got trapped at home, but you made it in the end. Uh-oh. But if Dia's here, that means you got caught. You could say... Oh, meet the... So you're followers from another land? That's wonderful. By the way, Dunyarzad, we've already started decorating the Grand Bazaar. It looks spectacular, thanks to your generous contribution. You're very welcome. It's the only thing I could do. Do you still have enough Mora? Probably? But don't sweat it. We've already finished Wow! Not bad. The stairs were nothing. A little while ago, we discovered that the tree above the stage had a huge chunk of bark ready to fall off. Mr. Zubair was worried sick. We reported it to the academia many times, but they never sent anyone to deal with it. We didn't want anything bad happening, so we were going to cancel all the stage performances. Oh, probably. The academia looks down on... We can't let that happen. Thank the Dendro Archon for Dunyarzad. With the Mora she gave us, we hired someone to patch up the tree, and we also gave the stage the stage is... And I can't wait to... Nilu! She'll be dancing. Dunyarzad. I only told them... Okay, according to some of the... As she danced, those brilliant purple flowers became her dazzling stage. Of course although they aren't around though we're just... Nilu, you of all people will definitely be able to convey our well wishes to the Dendro Archon. I also noticed that you went the extra mile and scattered Padisaras around the stage. Yeah,
thinking about the if my state. All of Lesser. Ooh, Paimon thinks that's a great idea. Hey, come. So how about we all attend the Sub-Zero's festival together? Dunyarzad, everyone at the In that case, คุยหลายคนเหลย whoa! Did you know that the รู้สึกก็หันหน้าหนีเลยนะไอ้เด็กคนนี้นะ Huh. I don't know much. Oh, and the perfume. I mean, เขาให้หาข้อมูลทำอะไรสักอย่าง Things don't be pulled. ถามเรื่องเทศกาลแน่เลยเนี่ยทุกคนพูดถึงเทศกาล As a child, This is I Gan read the Hawaii. Sub-Zero. Sailors Milu, you're. Wow. Of course. Hey, is that who Paimon thinks it is? It looks like Catherine. Huh. Come to think of it, Paimon's only ever seen her behind the counter at the Adventurers Guild. This is the first time we've ever seen her taking a break. Hey, Catherine! Huh? Oh, hey! It's the Traveler and Paimon! What's shaken? Whoa. Break time Catherine sure sounds a lot less formal than usual. Paimon was still waiting for her to say Ad Astra Abyssosk. Sure. but take... Well, Yes. Huh. Haven't we heard someone say something pretty similar recently? No, not... Oh. Alright. I'm sure you... Hey, Traveler. Oh, hey. I've got some... Are you serious? It might not necessarily pan out. Sounds like... Let's head over to the Citadel of Rexar and we... อ๋อนึกว่าออกไม่ได้ นักผจญภัยตกแพทเดินทางตกแพท Sorry, I'm late. It took some convincing for the master and mistress to believe that Miss Dunyarzad was only sitting in the port for a while because she was in a bad mood. Anyway, I guess I should... You sure sound... Look, I don't expect to be working for Miss Dunyarzad very long, but I hope to finish things on a positive note if possible. Let's cut the chit-chat and head into the Citadel. We'll see if the person... Oh, hey, Chief. Ha, Dia! What are you doing here? And well, didn't expect to see you three together. I take it you all know each other already? Mm-hmm. We met this morning after the Adventurers Guild pointed us to Ozfon for more info. No kidding. So, where's Ruksha? I thought I'd help these two out by asking about the theft. Anything you can tell him? Ruksha's gone over to the Academia. The Grand Sage recently ordered Sumeru City to begin bolstering its defenses, so people from all over have been called back to the city. Since you've already mentioned the theft, I suppose I might as well tell him what we know. Appreciate it, Chief. Theft? Sorry, what the heck are you guys talking about? Just recently, the Academia lost something, and there's a chance the item is connected with the Dendro Archon.
This case might just somehow help you in meeting her. I suppose that's one way to look at it. But if you ask me, the case is more about the academia than anything else. Let me fill you in. The academia recently sent a convoy to pick up an important package from Aru village. Word got out, and the convoy was robbed on its way back. The Grand Sage took the whole matter very seriously. Not only did he dispatch the Matra, but also enlisted our help in the search for leads. All we know so far is that whatever was stolen is currently in Port Ormos. You two have heard of Port Ormos, haven't you? It's the largest commercial port in all of Sumeru. You can travel there by leaving Sumeru City and heading south along the river. The Academia's grip isn't long enough to reach all the way to Port Ormos, so the city's a little more laid back, meaning the population's also a mixed bag. Apparently, if you're interested, maybe you could... Are you serious, Chief? All... Count and take it from me. If you two really do decide to visit Port Ormos, there are even some You bet they are. Not everyone's like... Well, traveler... Thanks, Dia! Since we've gathered all we could... Miss Dunyarzad is looking forward to seeing you both at the... Good. Then we'll see you both... เควสนี้แล้วต้องไปเควสไหนต่อเฮ้ยมีจุดวาร์ปอีกแล้วอยู่บนวะขึ้นบันไดอ่ะนะบันไดนี่บันไดเราจะไปข้างบนเจอแล้วมีจุดวาร์ปข้างบนนะครับผมขอให้เปิดก่อนแต่ว่าไม่ใช่หรอนี่ไปต่อไกลกว่านะ1,000 กิโลกว่าเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหไกลจัดเราต้องเปิดตรงนี้ว่ะเดี๋ยวผมมาลงตรงนี้กันก็เดี๋ยววิ่งเปิดวาร์ปไปเฮ้ยเมื่อกี้มันมีใกล้กว่านี้ด้วยว่ะมีใกล้กว่านี้นี่มันบังอยู่โอเคเดี๋ยวดูเควสฟ้านี่มันคือเควสอะไรไม่รู้นะไหนก็จะผ่านไปแล้วเราจัดการแล้วหน่อยช่วยเขากับเหตุพิษแน่เลยไปเปิดเควสซะงั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรทำไมเราต้องวิ่งตามทางตามหาลีน่าตามลีน่าไปตามลีน่าไปลาน่าเขาชื่อลาน่าวะอ่านชื่อผิดนะเราวิ่งไปมองเขาไปมันจะฆ่าสายตาอะไรขนาดนั้นหัวฆ่าสายตาอะไรขนาดนั้นตรงนี้เราต้องจำกัดแดนมรณะก่อนกำจัดดิจัดแดนมรณะก่อนนะครับ Think you can get away? Brace yourselves. Yeah. Gather. จุดเทียนกันต้องเอาธนูมายิงอันนี้ดอกนะเฮ้ยหมดเหรอเติม
Solidify! I swear by my sword! Ha! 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 แดนมรณะนี่เก่งสุดยอดไปเลยชาคิโอมีพวกเธอแล้วก็ไปถึงแน่นอนในการภาพรวมของสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์เมื่อเจอเขาก่อนมีเธอแล้วก็ไหนอะมันไปไหนแล้ววะลาหน้าไปไหนแล้วเนี่ยลาหน้ามันทิ้งกันซะแล้วลาหน้าเปิดแทนวาร์ปหนุ่มคนนี้มายืนทำไงในพานี้เราจะเข้าแมปมืดแล้วนะที่มีให้เก็บเลยมือกบเดี๋ยวผมคุยนี้จบแล้วขอตัวแล้วนะครับผมนี่น่าจะเดินมาพอสมควรแล้วนะครับไปมาต่อกันอื่นนะฮะโอเคเดี๋ยวมาต่อกันอื่นนะครับผมเราตามลาน่าอยู่นะตอนนี้เควสเราอยู่ที่ตรงนี้ไม่ใช่เราตรงนี้ดูเฉยๆน่าเตือนอะไรอันนี้มันคือล็อกเอาท์นี่หว่า